Duch wierzby W pobliżu małej japońskiej wioski rosła stara, rozłożysta wierzba płacząca. W cieniu swym dawała gościnne schronienie każdemu, kto go potrzebował. Rano pod zielonym namiotem jego gałęzi bawiły się dzieci. Wieczorem odpoczywali strudzeni drogą wędrowcy i zakochani. Nie było człowieka, który by nie miał dobrych i miłych wspomnień związanych z wierzbą. Nawet najstarsi nie pamiętali czasów, kiedy tu nie rosła. Ze wszystkich wieśniaków najbardziej chyba kochał wieżbę młody Hejtaro. Codziennie o zachodzie słońca, wracając do domu po ciężkiej pracy, siadywał w chłodzie i ciszy pod ulubionym drzewem. Nigdy go nie ominął. Zdawało się, że między sędziwą wieżbą i wieśniakami zawiązała się głęboka, trwała przyjaźń. Ale serca ludzkie nie zawsze potrafią dochowywać przyjaźni. I któregoś dnia mieszkańcy wsi postanowili ściąć wieżbę do budowy mostu. Jeden tylko Hejtaro pozostał jej wierny. Dowiedziawszy się o zamiarze sąsiadów, gotów był raczej poświęcić wszystkie drzewa rosnące w swym ogrodzie niż dopuścić do spełnienia niegodziwego czynu. Ojcowie naszych ojców wyrośli w cieniu tej wieżby. A my mielibyśmy ją zniszczyć? Przekonywał i błagał. Aż w końcu wieśniacy ulegli jego prośbom. Drzewo zostało ocalone. Nazajutrz Hejtaro, wracając jak zwykle po pracy, spostrzegł na swym ulubionym miejscu młodą i piękną dziewczynę. Widziany jakimś dziwnym uczuciem, podszedł do niej i pozdrowił ją uprzejmie. Rozmawiał i potem tak serdecznie, jak gdyby znali się od dawna. Odtąd Heitaro zawsze spędzał wieczory pod wieżą w towarzystwie pięknej dziewczyny. Na imię jej było Higo. Po jakimś czasie zrozumiał, że ją kocha i spytał, czy nie chciałaby zostać jego żoną. Dziewczyna z ujmującą prostotą przyjęła uznanie wyznania ukochanego. Postawiła jednak tylko warunek, że nigdy nie spyta ją o przeszłość. Nie ma na świecie nikogo prócz ciebie. Powiedziała, jestem biedna, mogę dać ci tylko moje serce, nic więcej. Jeśli chcesz mieć dobrą, wierną żonę, weź mnie z sobą. I została Higo żoną Haitaro. A nim rogu płynął, urodził im się śliczny chłopczyk, któremu nadali imię Masao. W domu ich zagościło prawdziwe szczęście. Tak upłynęło lat pięć. Masao chował się zdrowo i był najładniejszym dzieckiem w całej wiosce. W tym czasie Mikado Toba postanowił znieść Kioto świątynię i poświęcić ją bogini miłosierdzia Kanon. Ze wszystkich okolicznych wiosek zaczęto dostarczać budulca. Między innymi postanowiono ściąć starą wieżbę. Tym razem na nic się zdały prośby Heitaro. Mieszkańcy wsi pragnęli uczcić dobrą boginię, Chcieli jej ofiarować swoje ulubione drzewo. Była późna noc, gdy Hejtaro, rozbudzony stukiem siekier, zobaczył swoją ukochaną żoną, siedzącą na futonie całą we łzach. Drogi mój, przemówiła Higo łkając, czas, żebym wyznała ci wszystko. Przypomnij sobie chwilę, kiedy ujrzałeś mnie po raz pierwszy. Jestem duchem wierzby, którą kochałeś tak wiernie i długo. Broniąc od zniszczenia. Z wdzięczności przybrałam postać kobiety, by przynieść ci miłość i szczęście. Ach, słyszysz ten stukot siekier? Każde uderzenie czuję w swym sercu. Smutno mi, że muszę porzucić na zawsze Ciebie i nasze biedne kochane dziecko. Słyszysz, no coraz mocniej, coraz głębiej. Zbliża się koniec. Żegnaj i zniknęła jak mgła rozwiewająca się w powietrzu. Długi czas Heitaro siedział oszołomiony, nie zdając sobie sprawy, czy to, co widział i słyszał, było snem czy rzeczywistością. Ale płacz rozbudzonego Masao wyrwał go z zadumy. Rozejrzał się po chacie, była pusta. Higo zniknęła naprawdę. Z oczyma pełnymi łez zbliżył się ko pościeli dziecka, uciszając jej pieszcząc jak umiał. – Chodź, synku – powiedział łagodnie. – Pójdziemy pożegnać naszą mamusię. Wziął dziecko na ręce i spiesznie ruszył w stronę, gdzie rosła wierzba płacząca. Nastawał już świt. Stare drzewo leżało na ziemi z obciętymi gałęziami. Kilku robotników usiłowało zepchnąć je do rzeki. Daremne, daremne jednak były ich próby. — Przyjaciele — odezwał się Hejtaro — pozwólcie synowi podejść do wieżby. Jest ona dla nas droższa, niż byście mogli sądzić. Z zdumieniem przyglądali się drwale, jak za dotknięciem drobnej rączki dziecka drzewa lekko, bez oporu, sunęło się do wody. Zakołysała się wieżba na fali, a hejtaro z bolesnym westchnieniem zaśpiewał uta. O jakże trudne, żyć się teraz stanie, dziecię mę wierzba poiła rano rosą, Któż dziś karmić będzie. Joy, joy, joytona, powtarzało żałosny prześpiew dalekie echo. Jeśli się podobało, zapraszam, subskrybujcie kanał Poczytaj Mi prosie tutaj na YouTube Zapraszam was także na Facebooka. Poczytaj mi proszę naturalnie, lajkujcie i komentujcie. Hej.